Maharaj ni uansukmo joto community rokno soman babe chwng rimo manwi. Abono chwng msiyanai nangnai. Aboni mullono msiyanai nangnai. Ebong tre thai ang samchungo chini Maharaj khub mulloban kau sa, nang joto khnai to. Maharaj eto bini sori chaya thao, sori chayani obostha o pho. Bo hani bwsarokno mwthangye khwinanai bo ye constitutional rights chini je maithaima, maimarma, chini odhikar. Abon bo ye je lorai khe bung tinio chwng bai ba khe chwng porishrom khe tongmo. Chwng abono pho mullo riyanai nangnai. Chini borok pawi thango. Maharaj jebabe uansukye je samung tangmano chwng mullo rini siya. Chwng tinio political ni side o bibinno nijeni sarthoni karono, nijeni phaidani karono, tinio pho chini borok Maharaj aswk chriye dage tongmano chwng chongni siya. Ami chini Tiprasa rok, ang jotono request khe o. Chwngbo uansuk lainai nangnai. Chini Maharaj tong songa o chwng jodi kha siya hinkhe, chwngbo chini ha pheroi mainai hiye Maharaj guarantee riye kau sa tong. Abono chwng silainai nangnai ebong chini community ni leader rok, each and every one, every community head, nangni responsible tongo, nang chini je naihimo thansa, abono chwng bwskango jotto somaj o chwng salainai dorkar. Munkhat na korbo. আজকে আমাদের এখানে কেউরে ডিভাইড করা হয়েছে না। ইকুয়ালি আমাদের যে তিপ্রাসা, সবাইদেরকে সমানভাবে অধিকার দেওয়া হয়েছে। এটা একমাত্র মহারাজার নেতৃত্বে আমরা এটা করতে পেরেছি। তো আপনাদেরকেও এটা বোঝার দরকার আছে। Customary law ni bepar twi bo, bo je kok rwmani, bo tabuk implement wngwi tongo. Chwng bini bagwi bono khabai khubai hamjakma rwo, chwng kha khaio, chwng Tripura rajyo.